kogu aeg elad ukses, siis peab ka ikka pingutama. Mul oli tehtud. Seal kruusa peal viskas refi maha. No tšau, oleme tulnud Kehala ringrajale, kus siis toimub 2022. aasta superfinaalid. Kuna algne plaan oli see, et me siia võistlusele ei tule, kohe tuleb Poola etapp tuleb otsa, siis Deniss, kes kirjutas ja helistas meile, et ta annaks enda auto ja me saaksime sõita semiprood. Autoks on BMW 30, 3,5 liitrine V8 ja kuskil siuke 370 kilovatti ratast. Semiproos sõidetakse tänavarefiga, seega maksimaalne laius on 225 ja autost veel nii palju, et esimesel treeningringil saime juba kõik ilusti ringi tehtud, klipid kätte ja iga ring läks aina paremaks. Saime ka tandemit ja ei ole aeglased, ei ole kiired, et kuna tänavaref on kõigil sama, siis väga võrdmäärne on, nii et kindlasti tuleb huvitav päev. Kesimetskeru! Kiirus on okei, et nagu teistega, kui me võrdleme. Et saab nagu järgi, aga kui me keerame pehmemaks, me võime nagu isegi juurde saada seda kiirust. Kas sa tahad enne kolli? Ei tegelikult jah, teeme selle ära. Praegu teeme ära tahad? Praegu teeme ära. Tahad maksi minna või teeme mingi 4 kliki baasil? Ma arvan, et maksi ära. Vaatab, see võib-olla nii hull ei ole see tänavarefil. Ja nüüd oleme juba esimesed treeningringid, tandemid ka ära teinud, oleme auto enam-vähem juba tunnetuse käppa saanud ja hakkavad kvalifikatsioonid. Kvalifikatsioonisõidus saime siis teise koha. Esimene kvalifikatsioonisõit oli 88 punkti ja teine 87. Et üsna stabiilsed sõidud. Sealt edasi siis tuli meil Pai Run, kuna osaleid on kokku 24, tuli Pai Run otse top 16-sse ja top 16 sõidus läksime vastu eelmise aasta autoga, mis me laenasime Holger Lunterilt. Davai. Top 16 sõidus saime edasi ja top 8 sõidus tuli meil vastu minna Randar Kajoga. All-in, ta oli lähedal sul ja vaatas ilusti pooli. Hoia lähedal ukses täiega. Davai! Randar Kajoga olid väga võrdväärsed sõidud ja meil tuli teha one more time sõit. Ja sealt tuli meile võit, samamoodi väga lähedased sõidud, kuigi nüüd Randar tegi enda ees sõidust vea, sõites natukene välja. Minul ka ära nõustin. Sa ise praegu. Ülikõva, ei muidugi. Aga väga head üle, sa kuradi
kogu aeg elad ukses, siis peab ka ikka pingutama. Jaa, et panin su pingutama. Ja, Kaspar ütles ka kogu aeg saatesse, nüüd pead minema. Enam ei ole midagi. No loodame, et päeva parima tandemi sai selle esimesega vist kirja. Raudselt. Kas ma sulle ka mõne jälje sain peale Aga see ikka kuradi, see X on ikka joone pealt, on kiire reis. Omksis ma juba teadsin, aga ennem oli niimoodi kadusid ära. Läksime edasi top 4, kus tuli vastu siis Ragnar Viinapuu. Alguses mõlemad jälitussõidud, eessõidud olid tasavägised, aga tagasipöördel siis tegi ka tema vea, sõitis välja. Ka sealt sõidust pääsesime edasi ja finaalis tuli vasta Karel Piiraja. Ma ütlesin sulle näeme finaalis ju. Jah, ma ütlesin ka Oliverile, enne kui ta sööki võttis, et finaalis näeme. No tuleb põnev. Selle otsust me hetkel veel ei tea, see avalikustatakse poodiumil. Ma ei tea, ta ütles, tal tekkis sõela silmas iga sisse. Jaa, aga sul oli ka see võõraliste semi vaata. Aga meelest ta ei jõudnud ju, kui ees sõitis ta sinna esimesse kasti ei jõudnud, sõitis seest pool. Mul oli vist eesjoon oli parem. Jaa, no mina pakun, et pigem on olemas. Arvad? No vaatame jah. Aga see kuradi, kui see pikk kaardid tuleb, sealt oli kõige kiirem, nagu vajutasin, aga ei läinud nagu järgi, ülen nõkerdam. Mida pikk kaard on? See nõela silmast välja nagu? Ei, siit teed flipi ära, viskad sinna, siis ta seal oli kiirem. Et ma ei saanud teistele, ma sain kohe seal kannule vaata. Ei, väga äge. No, ta oli väga hea. Ja enne veel seda on meil superfinaalid, tuleb koosolek, kus räägitakse siis ära, mis erisused on, pannakse tandemipuu kokku ja vaatame, kuidas läheb. Ja see on selline mõnus aasta lõpu fun üritus. Et see on küll tõsine sport, aga võtame seda niimoodi mõnusalt täna. Et ärme liiga hulluks midagi. Superfinaalides saime otse top 16 tänu heale kvalifikatsiooni tulemusele ja esimeseks vastaseks oli meil street-klassi sõitev Ingvar Toomeoja. Sellest sõidust saime edasi, seal midagi väga erilist ei olnud, mõlemad tegid head sõidud, keegi spinnile välja ei sõitnud. Järgmiseks vastaseks tuli meil top 8 Jakobino. Kaks ei teinud vigu ja oli seal lähedal, nii et stardis võib-olla vanast õrnalt ja võib-olla kuuses. Kaasalt tooks! Esimeses sõidus olime nii võrdsed, et anti one more time
ja teises sõidus saime võidu, aga need olid väga tasavägised sõidud. Jako sõitis kindlasti väga hästi ja pani meid väga raskesse positsiooni, aga sealt saime edasi. Top 4 läksime vastamisi Aavo Vaidaga. Tagasi pöördes, ehk siis tee selline mõnus turvaline. Tegelt sõitis mulle sisse. Siis sisse, aga ta oli näha täiesti sirge ka. Aga juhi uksele sõitis sisse. Okei. No tee siukene mõnus kindla peale. Aavo Vaida tegi siis jälitades mõningad vead sisse, mis said siis saatuslikuks temale ja sealt sõidust saime edasi. Ühesõnaga pesult tuleb? Pesult edasi, jah, ma ei tea, miks keegi ei tea. Aga nüüd on esimese teise koha peale, eks siis? No praegu on juba aru saada kuradi selle rehvi helisest. Aavod ei saanud niisama kätte. Ja siis oli finaal. Finaalis läksime kokku vastamisi Kevin Pesuriga. Esimene sõit oli siis, kui Kevin sõitis eessõidu, meie jälitasime ja nõela silmas Kevin sõitis trajektoorilt välja, pidime ainult piltlikult ringi lõpetama, aga teisel tagasipöördel sattusin natukene ühe rattaga kruusa peale, viskas rehvi maha ja paraku driftis on niimoodi, et kui rehv on maas, siis enam teist sõitu teha ei saa. Tagasi nõela silmas, läksin sealt. Läksin kruusa peale. Tehtud juba või? Mul oli tehtud. Seal kruusa peal viskas rehvi maha. Ma küsisin, et teeme rehvi vahetuse alustada täitsa nullist, vaata. See on fun üritus. Pesur oleks põhimõtteliselt nõus olnud, aga kohtunikud vist otsus on tehtud, et see. Et seekord läks niimoodi, midagi hullu ei ole. See oli fun üritus ja kindlasti oli hea seda nüüd enne Poola Mastersi etappi. Nii-öelda oli hea kätt soojas hoida. Lõpptulemusteks siis kvalifikatsiooni teine, semipro esimene koht. Oliver Randalu! Ja superfinaalide teine koht. Nii et kindlasti võib väga rahule jääda üritusega. Ja kindlasti suured tänud ka Deniss Suunile, kes siis väga lahkelt pakkus enda autot, et me saaksime siin võistlusel osaleda ja siia tulla. Õnneks auto pidas kõik väga ilusti vastu, midagi hullu ei olnud, saime siin sõita semipros tänavarefiga, superfinaalides panime juba kangemad semislikid alla. Mõned kosmeetilised vead tekkisid, taga pamper, taga tuli, küljeuks, keegi natuke riivas seda, tegelikult kokkuvõttes midagi hullu ei ole, kõik jäid ilusti terveks, nii et veel kord suured tänud Denissile. Ja kell on juba hiline, siit paneme asjad kokku. Lähme koju tagasi puhkama ja näeme juba teiega Poolas. Tšau! Ja like, share, subscribe!